Hello, dans cet épisode, on commence la démolition dans les chambres au premier étage. L'idée c'est de créer dans chacune des chambres un accès au grenier qu'on va diviser en deux, comme ça chaque chambre aura une mezzanine. Je commence par détapisser pour voir ce qu'il y a en dessous et sans grande surprise, on est sur du torchis bien dégueu qu'on va devoir enlever. Et c'est chose faite ici, on a fait ça avec un burineur, ça nous a pris pas mal de temps, mais ça vaut vraiment la peine pour assainir les pièces. On commence aussi à trouer l'endroit où on va placer un escalier de meunier dans chacune des chambres. Vue du grenier, ça donne ça. Et voilà le travail, ça c'est dans la petite chambre, et ça c'est dans la grande. La suite au prochain épisode, et évidemment, abonne-toi!